Ubuzima n'urugendo rukomeye. Ubuzima, ubuzima. Ibanga rikomeye. Ubuzima. Shehi! Mwana! Mwana wanjye! Mwana wanjye! Mwana wanjye! Mwana wanjye! Mwana wanjye! Urugendo rukomeye. Ubuzima ibanga rikomeye. Ubuzima. Aho nyene, aho nyene, ntubuje, guma aho nyene, aho nyene. Wowe uri igiki wewe? Mugabo je ndi ingabo y'igihugu. Ushaka wizane ku neza, ntibije mu nguvu, ku neza, ku neza. Mugabo je ndi ingabo y'igihugu, nabikubwiye. Mugabo sinje gutwara ku neza, shaka uragenda ku nabi, urabyumva? Ehe, urabyumva? Reka dukoreshe inguvu kuko nizo mbona wishimirije, mugabo. Nakubwiye, wamaze gufata, byaheze. Chris, ntabwo uri umugenzi. Bafate nk'abakiriya, ntabwo zisuduka baho hejuru, ntacyo usuduka. Afande, akubwira arashoboye. Ndakubonesha, ndakunyegeza. Afande, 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 naho nitubwiye hari umuntu yarashwe inyuma, nagoma ndabukora kumufasha gatoya. Chris, nawe uri umugenzi, none sanzwe uri igihemu, kandi byose biko birambako ni kubera wewe, imbécile, mugenzi mubi. Tais-toi! Ntuzosubire no kuvuga ko njye ndi umugenzi wawe, umugenzi w'umwicanyi. Sinshobora kugira umugenzi nkawe wamwicanyiwe, kandi n'urya muntu wamurashe. Yes. Imbécile! Ushobora kwemera icyaha, byemera ko wishe umuntu, wewe ko warashe umuntu. Estime, wongeye kurasa undi muntu. Ivyo bintu uko urakora, reka bagushyike niyo bagutwaye, niho uzobona ingaruka yabyo. Afande, ntumutware. Gaje neza, nakubwiye uzuze uranyizera, ntawe uhari kwa ntawe uhari. Weiva! No ngaho nyene je nakuzanye, ndabizi neza ko atawuhari. Naje gusa urumva nyene ndakugira gusa, nta n'ikindi, ntawe uhari se. Ngo? Ntawe uhari, kandi narabikubwiye kuva ava ko atawuhari. Chris, utumye ngira ubwoba. Ubwoba bw'iki? Mba nkubaza ikintu kimwe: wewe je t'ai envoyé kugira ngo uje kuraba, urabe yuko Estime ashobora gufatwa. None tuje ngaha muri iwawe, uriko urambwira ko atari hari. Mariage yacu, ntiwumva yuko irimo imitego ikomeye? Mariage yacu ashobora kudutera anytime, agakora ikintu kandi kiri plus grave. Kaje neza, tekana, sivyo? Kuko twe twakoze igishoboka aricyo cyose, ariko yarirutse, yarahunze, kandi n'ubu two turagerageza kumurondera. Urabona ko yomotse, niwe yahataye, eh? Twaguze ibishoboka, tekana, urubanza rwawe ruzogenda neza ku bugombe bw'Imana. Ni ukuri rero. Chris, tutaravye neza, Estime arashobora kutwicira urubanza. Hatabaye ku bw'Imana, Estime azotwicira urubanza, kandi siniteze kumaramara nkuko yamaramaye muri dot yiwe. Ahubwo mon cher ami, ha, Nakubwiye. Ni ugutereza amasimu. Tekana. Umva nkubwire, ndatekana, ariko ico umenya coco, uno munsi ndakesha. Reka ndagusezeranya ikintu kimwe gusa: ngoma ndagusabire abantu bajeje umutekano bazocungera umunsi w'urubanza rwawe. Gusa ikintu kimwe nzi neza, urubanza rwawe ruzogenda neza, kandi tekana, Imana irahari ku bwawe, si ivyo mwene Sha, data? Umva nkubwire ikintu kimwe. Tekana ariko. Nivyo, ariko ndara mu makesha, ndara mu masengesho. Erega iyo atari Uhora hari inzi igisagara, abateramyi bateramira ubusa. Nivyo, abajejwe umutekano nukuza boza, ariko biba byo bikaba. Kageneza Rero ikibazo cyawe. Okay, merci beaucoup. Wewe urabazana, hama nanje uno musi ndara ku karabo. Aho rero turabyumvikanye, aho ni sawa bro, gusa None yarasanzwe aba hano? Yego, ahariwe yari iwe, none wari uzi? My goodness. Ni hatari bro. Ibintu biraza nabi. Ndagerageza kwiyumvisha ukuntu tugiye gukora mariage na Estime ahari, en plus tutazi ahari, ikibanza arimwo n'ivyo arimo. Tant que ari libre, ntituzoroherwa. Uko biri kose, Imana isumba ingabo. Umva nkubwire inama: we ntiwabwiye yuko Nadine ariwe azokubera marraine? Eh? Urya n'umukozi w'Imana wagize ikintu gikomeye cyane kandi cyiza. Mubwire mube ku izamu, nanjye mbwire parrain tube ku izamu, twese dusenge. Imana irahinyuza. En plus Imana isumba byose. None Estime ni iki imbere y'Uhoraho? Ndazi neza ko adashobora kuzibira umugambi Imana yatanguje ku buzima bwacu. Nanje nico gituma harya wabonye nakora ibyo ambwiye byose, nariko ngerageza kuganya umwanya kugira ngo basi ni nawe ndiko ndakora ibyo ariko arambwira ntangirire nabi, peut-être ko namwe muza kuronka indice bereka iyo ndi canke ko nagize ikibazo mukantora. Umva, nta kundi nari kugira. Noneho nutekane, mama twaravuganye, naramubwiye ibyo wari urimwo, gusa ahubwo yaratangaye, ariko yongera ashima Imana bivanye n'uko Imana ashoboye kukurokora, kuko wahakuwe n'amasengesho, vraiment wahakuwe n'Imana. Ni ukuri, Imana ishimwe. Ko byagenze uko byagenze nyene nkahava. Muga none we ko washoboye kuntahura, mabukwe nawe azonyumva. Erega nabaye obligé kumutuka kugira ngo ndabe ko nokiza amagara muri urya mwanya. Nari merewe nabi, nta choix nari mfise, nategetswe gukora ibyo Estima ambwiye. Naramututse ngo nta mutima agira. Je numva ubwoba, sinzi ko nzoshobora no kumuturukira mu maso ngo ndamusabe ikigongo. Uko biri kose, nawe ni mama, arazi yuko utabaye Yesu Kristo we yiguze agapfira abantu ku musaraba, niho ari kuba uri muri situation imeze kurya ngo wemere kuhasiga ubuzima. Wategerezwa kugira ubwenge, kuko utagize ubwenge n'Imana irakureka. Wategerezwa kugira ubwenge ingene ushobora kuva muri iyo situation. None disons iyo utabikora, uno munsi uba uri hehe? Ni ukuri ndagushimiye kubona wararengeye ibyo nagututse kuri telefone, ukagira umutima rugabo nyine ukaza kundondera. Je sinari nibaza yuko naho nza kugutora kuri telefone uza kwiyumvira kuza kundondera. Ubwo urazi ko nari nategetswe. Okay, bwa mbere na mbere, humura. Ni ukuri amakuru nk'iyakira yasa nanteye ubwoba, arahungabanya umutima umwanya mutoya, ariko kandi narumva yuko ushobora kuba uri muri danger bivanye n'ukuntu wavuga. Rero maze kumenya ukuri, Estime yaranterefonye ambwira ko ntegereza gutanga 3 millions kugira ngo bakurekure, atari uko bakwica. Tugerageza uburyo bwose, Kristo warafashanije, turagerageza kumenya ahantu muri, ariko mu nyuma biranagorana, tumaze kuza turababura, byaragoranye. Ariko Imana ishimwe yuko byose byagenze neza. L'essentiel ni uko uhari kandi twagusanze uri muzima, akaba ata kintu na kimwe wabaye. Mwakoze kwihangana, mwakoze kwihangana mukemera mukaza kundondera na Belize. Je sinzi ikintu cari kunkura ahantu narindi. Ndagushimiye nyene kuko utitayeho ibyo nakubwiye, nagututse, warabibonye ko nari atari jewe, narategetswe. Nutekane mama, twaravuganye, naramubwiye ibyo wari urimwo, gusa ahubwo yaratangaye, ariko yongera ashima Imana bivanye n'uko Imana ashoboye kukurokora, kuko wahakuwe n'amasengesho, vraiment wahakuwe n'Imana. So icerekeranye na mama, tekana, bamahoro, humura, nta kibazo na gitoyi bikirimo. Ahubwo ikibazo kiyasigaye, twaragerageje na Chris kuganira. Jewe umutima wanje uri gutekana n'imiburiburi urya muhungu amaze gufatwa. Rero ndagerageza kwiyumvisha ingene tugiye gukora mariage na Estime ahari, en plus tutazi ahari, ikibanza arimwo n'ivyo arimo. Tant que ari libre ntituzoroherwa. Uko biri kose, Imana isumba ingabo. Umva nkubwire inama: we ntwabwiye yuko Nadine ariwe azokubera marraine? Eh. Urya n'umukozi w'Imana, wagize ikintu gikomeye cyane kandi cyiza. Mubwire mube kwizamu, nanjye mbwire parrain tube kwizamu, twese dusenge. Imana irahinyuza, en plus Imana isumba vyose. None Estime ni iki imbere y'Uhoraho? Ndazi neza ko adashobora kuzibira umugambi Imana yatanguje ku buzima bwacu. Mariage ni projet, kandi Imana yaduhaye umugisha. Ku bw'ivyo ntidushobora kugira ubwoba bw'umuntu. Kare banavuze ngo amaso y'igikere ntabuza umuntu kuvoma. Rero mariage izoba, yidegembye atidegembye, aho yoba ari hose. Imana ndazi ko itegerezwa kuducira inzira muri ibi. Rero uhumure, ariko ntituryame umukondora zosi. Turi ahantu hatoroshe, turi muri état iri dangereux cyane. Niyo mpamvu tube kwizamu, dusenge. Jewe nari namaze no gutegura amasengesho, namaze no kuyatangura. Ahubwo wewe nawe sinzi, ariko ndiko ndasenga ndabona. Guma kwizamu, guma kwizamu, Imana ntizobora kutugira neza. Hewe, ahubwo rero basha mbona igicu cahindutse cane, akavura kagira agahebe kagwa. Cyenda n'akanyigira mu muyaga. Rero urazi yuko abantu bose barira yuko uno mwaka atamvura yabonetse, n'abateye ngo vyamaze kuma. Yopfumirwa nyene. Dusenge vraiment kugira ngo inzara nti Muga izigwe nahejeje kugira mariage, none ubona ntitwanyagirwa. Urikunda vraiment. Arakanye. Abarimyi nabo. Ntaco niyasiba umunsi umwe nta ngorane. Oya, ndabona ko wakanya, ahubwo tume tuja mu nzu. Je ndakanya. Reka tume tuja mu nzu. Ibi bintu ni Yesu yabikoze, turanezerewe. Ibi bintu ni Yesu yabikoze, turanezerewe. Ibi bintu ni byiza. Ibi bintu ni byiza. Ibi bintu ni byiza. Ibi bintu ni byiza. Ibi bintu ni Yesu yabikoze, turanezerewe. Ibi bintu ni Yesu yabikoze, turanezerewe. Dusabire umugisha runo rugo. Ni ukuri turanezerewe kuri uno munsi ko tugiriwe ubuntu, uyu munsi tukawushikako. Data, turagushima, tuguha icubahiro. Mwami Imana, waraturinze, uratuzigama, twaciye muri byinshi nk'imiryango. Mwami Imana, twabonye papa mwiza, ibibazo bitandukanye, ariko waratugwaniriye. Nicyo gituma dushitse kuri uwu munsi dufite umunezero udasanzwe twakira umugeni. Data Uhoraho, ndakwinginze, urugo rwabo urarugirira neza, uruzitirire, baraba amakara ntibabe urubeya. Mwami wanje Yesu, rero tugiye kuva hano tujane nawe mu bintu byose biza kubandanya, uko urubanza ruza kugenda, uko tuza gutangura duhezagirwa. Mwami Imana, mu ishengero no muri état civil, Mwami, urabana natwe, uzotube utugirire neza muri byose na hose tubona Imana. Urubanza turushize mu biganza byawe kugira ngo ubane natwe, utugirire neza kumwe wagirikana ibugarire, aba ariko tugirire urubanza. Mwami, aba ariko databuja tunywa tufungure, databuja tuguwe neza atagitiriganye. Uturindire umugwanizi. Turazi neza yuko Satani n'abadayimoni batanezerewe kuri uno munsi. Nico gituma turaturirije umuriro mu izina rya Yesu Kristo Umunyanazareti. Urabana natwe, tugirirwe neza nawe, tubane nawe muri byose na hose, abamarayika badutwikire, ahasigaye igikundiro cawe kibe kuri twebwe abageni bawe. Mwami Imana, ubanezereze kandi ubanezerere guzo ukoze mu izina ryawe ryera Yesu Kristo dusenze dushima. Amen. Itanga turakwingize Mana, uze utwubakire, uduhe umugisha, tubyara abahungu n'abakobwa, kandi urugo rwacu rwubakirwe muri wewe. Itongo rya Edeni, umugambi w'urugo niwe wawutangije, aho wahezagira Adamu na Eva. Ibintu n'amatungo bitangwa n'abantu, ariko umufasha mwiza ava ku Mana. None raba natwe duteye iteka, imiryango n'ishengero babona kururu mizigirwa. Oya, ntuhemuka, oya. Urugo ni umugisha Imana itanga. Turakwingize Mana, uze utwubakire, uduhe umugisha, tubyara abahungu n'abakobwa, kandi urugo rwacu rwubakirwe muri wewe. Hari impamvu nyinshi zo gushima. Urugendo twatanguye ntirwari rworoshe, waradushigikiye, waradushigikiye, watubereye umwizigirwa. Twarakwambaje Mana, uratwitaba. Ntacyo utaduhaye, ntacyo utadukoreye. Nanjye mfashe inanga ndirimba ishimwe ryawe, nanjye mfashe inanga vuga ineze yawe, vuga ugukomera kwawe. Warakoze. Urugo ni umugisha Imana itanga. Turakwingize Mana, uze utwubakire, uduhe umugisha, tubyara abahungu n'abakobwa, kandi urugo rwacu rwubakirwe muri wewe. Urugo ni umugisha Imana itanga. Turakwingize Mana, uze utwubakire, uduhe umugisha, tubyara abahungu n'abakobwa, kandi rwacu rwubakirwe muri wewe. Félicitations. Ah, merci. Merci, Chris. Rero uraberewe cyane rwose. Ndishimye kubabona. Merci. Hama ni ukuri novuga ati mfise amakuru meza. Ku by'ukuri rero navuze uyu munsi nyene, uyu nyene mubona ngaha, kariho nzobivuga. Ibiki? Ko mutangura kugira ubwoba, ni iby'umunezero mwishime. Tubwire turuhuke. Tubwire turuhuke. Tubwire. Tubwire. Mutekane. Yego. Ndababwira kwanza, sinanababwira, reka ndabereke. Sa? Yo. Estime bamufashe. Nababwira umunsi wo kunezerwa. Mungu wawe. Uramutaye. Merci. Ashi, none muranyibagiwe nanjye aricyo nabazaniye amakuru n'ukuri. Muranyibagiwe n'ukuri aricyo nabazaniye amakuru. Iraneturuye, Imana iraneturuye, irayobora ku ngoma. Urugo ni umugisha Imana itanga, turakwingize Mana.